Dat ass eng Kaart vun eiser Welt. An dee klengen Deel do uewen, dat ass Europa. Ee klenge Kontinent mat ville klengen a grousse Länner. Dozou gehéiere Portugal, Italien, awer och Frankräich, Schwede, Kroatien, Lëtzebuerg an nach ganz vill aner Länner. Dës Länner verbënnt eppes ganz Besonnesches, Si sinn net nëmmen um Kontinent Europa, mee si sinn och alleguer an der EU, also der Europäescher Unioun. Hm, europäesch, ok, dat versteet ee jo nach, mee Unioun? Ass dat eng Fabrik? Oder geet et hei ëm en U-Boot? Nee, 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 Unioun ass einfach en anert Wuert fir Club, sou wéi e Sportsveräin zum Beispill. A vill Länner an Europa sinn an dësem Club, deen EU heescht. Firwat et dëse Club gëtt, dat gëss du elo gewuer. Viru ganz ville Joer, Laang virun Ärem Gebuertsdag an dem Gebuertsdag vun Ären Elteren gouf et eng Zäit, wou d'Länner an Europa sech ëmmer erëm géigesäiteg ugegraff hunn. Ee war dem anere säi Feind an et gouf schlëmm Kricher. D'Leit an Europa hunn deemools vill Leed an Honger erlieft an et gouf vill Verletzter a ganz, ganz vill Doudeger. Nom leschte grousse Krich, dem Zweete Weltkrich, koum endlech eng wonnerbar Idee. Verschidde Länner hunn decidéiert, ab elo net méi géinteneen, mee mateneen ze schaffen. Wéi an engem Club eben. An dofir hu si sech aus de Ruinen och e Clubhaus gebaut. An deem Clubhaus treffe si sech reegelméisseg. Zesumme schaffen heescht säitdeem am Club virun allem dono ze kucken, datt keng Kricher méi gefouert ginn, datt et de Leit an der EU gutt geet an datt jiddwereen zefridden ass. Fir dat ze maachen hu si gemeinsam Aufgaben, un deenen se schaffen. Eng Aufgab ass zum Beispill, wéi se mat hire Suen ëmginn. D'Länner hunn eng gemeinsam Spuerbéchs, wou jiddweree Suen draleet. Sou gi vill Sue gespuert an zesumme gëtt iwwerluecht, wéi d'Sue benotzt ginn. Zum Beispill fir datt d'Bauere mat bessere Maschinne schaffen a méi produzéiere kënnen. D'EU-Länner kafen a verkafen och ënnertenee vill Saachen. Zum Beispill verkeeft Spuenie seng Orangen un Holland, déi erëm hire Gouda-Kéis u Spuenien. Oder Italie bréngt seng gutt Pizza a Schweden a Schwede bréngt Holz an Italien. Sou huet jiddwereen eppes dovun. D'EU-Länner entscheeden och, wéi eng Reegelen a Gesetzer se wëllen, fir zesummenzeliewen. Zum Beispill gëtt et eng super Reegel, datt all d'Leit elo bëlleg vun engem Land an dat anert kënnen telefonéieren, sou datt mir eis Kolleegen an eis Famill am Ausland kënne laang uruffen. Oder och d'Gesetz vun de fräie Grenzen, D'Leit an den EU-Länner kënne ganz einfach vun engem Land an dat anert fueren. Zum Beispill kënne se vu Spuenien a Frankräich an d'Vakanz fueren, dann an Däitschland Famill besiche goen, dono an Irland an de Büro schaffen an zu gudder Lescht an Italien heem fueren. Net manner wichteg si fir d'EU-Länner och hir gemeinsam Wäerter. Well d'Länner Entscheedungen ëmmer erëm zesummen huele mussen, hu si sech dorop gëeenegt all hir Problemer a Fridde wëllen ze léisen. Well nëmme sou kënnen d'Leit an der EU gutt liewen. Leider ass nach laang net alles sou tiptop an der EU, wéi d'Leit dat gären hätten. Et gëtt vill gestridden a ville Leit an der EU geet et nach ëmmer net sou gutt. Mee du kanns hëllefen dat ze verbesseren. Jo, genau du! D'EU fuerdert nämlech speziell Rechter fir Kanner, déi och däin Asaz erlaben. Zum Beispill kanns du einfach mat denge Kolleege bei deng Buergermeeschtesch goen an hir erzielen, wat dir gären an ärer Stad gift verbesseren. Si ass sécher ganz frou doriwwer. Oder du sammels mat denge Kolleege Sue fir e gudden Zweck, wéi hei zum Beispill fir en Déierenheem. A wann d'Natur dir um Häerz läit, da kanns du dobausse Blumme setzen, fir dat d'Déieren eppes ze frupsen hunn an et och schéin ausgesäit. Du gesäis also, du als Kand kanns och eppes beweegen. D'EU ënnerstëtzt dech dobäi mat de Kannerrechter. Also lass! Woufir géifs du dech gär asetzen?